Хӕххон-металлургон техникумы студенттӕн сарӕзтой фидӕны дӕсныйад равзарынӕн фембӕлдтытӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттимӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд Хӕххон аграрон университеты хъӕппӕрисӕй. Фӕсивӕд базонгӕ кодтой сӕрмагонд дӕсныйӕдтимӕ, радзырдтой сын сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон гӕнӕнты тыххӕй. Сӕрмагондӕй ӕрныхас кодтой ахуырады рӕзтыл. Фембӕлды рӕстӕг фӕсивӕдмӕ бирӕ фӕрстытӕ фӕзынд. Фыццаджыдӕр сӕ цымыдис кодта стипендитӕ ӕмӕ бюджетон бынӕтты бӕрц цас уыдзӕн, Уымӕй уӕлдай ма магистратурӕмӕ бацӕуыны уавӕртӕ ӕмӕ дарддӕры кусӕн бынӕттӕ. Зӕгъ ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм ӕмбырдтӕ фӕсивӕдимӕ фыццаг хатт нӕ аразынц. Алы аз дӕр сӕ сӕмбырд кӕнынц горӕты ӕмӕ районты. Январы кӕроны онг архайдтам скъоладзаутимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон хъуамӕ сӕ курдиат ЕГЭ-мӕ ныффыссой фыццӕгӕм февралы онг. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы рӕстӕгӕй пайда кӕнӕм, уый тыххӕй уал куыстам скъолатимӕ. Ныр та райдайдзыстӕм кусын техникумтимӕ, колледжтимӕ.